Il y a bien longtemps, deux frères d'âme couraient ensemble sous le même soleil. Je serai le roi le plus fort. Non, c'est moi. Mais on régnera ensemble, promis? Mais le destin en décida autrement. Une grande tempête les sépara. Le premier devint Teranga, roi des terres vertes. Fort, généreux, aimé de son peuple. Le second devint Atlas, roi des montagnes rouges. Fier, stratège, respecté de tous. Jusqu'au jour où leurs destins se recroisèrent. Cette cicatrice sur ton œil gauche, c'est impossible. Et cette marque sur ta patte. Mon frère d'âme, je te croyais mort pendant toutes ces années. Toi aussi. J'ai cherché partout, par tous les vents. Mon roi! Cet Atlas règne sur les terres du Sud. Il y a des rumeurs. Il veut étendre son territoire. Seigneur Atlas, ce Teranga a rassemblé une armée. Ils disent qu'il veut conquérir toute la savane. Est-ce vrai? Tu veux ma terre? Le destin nous sépare à nouveau, mon frère. Si c'est ce que le royaume exige, alors qu'il en soit ainsi. Deux cœurs brisés, une seule option. Le combat était inévitable. Teranga. Mais l'histoire ne s'écrit pas dans le passé. Elle s'écrit ce soir. Qui sera couronné? Avant chaque combat, Teranga déposait ce morceau de cuir. N'oublie jamais qui tu es quand tout le monde te regarde. Il ne se bat jamais sans ça. Cette chose, ça signifie quelque chose. Un simple cadeau d'un ancien mentor. Mais les lions rouges, eux, y voyaient de la sorcellerie. Un talisman magique. Deux frères, séparés par le destin. Ce soir, ils se retrouvent. Un seul sortira vainqueur. Les lions rouges voulaient ce morceau de cuir, persuadés qu'il donnait la victoire à Teranga. La conseillère d'Atlas, aveuglée par l'ambition, franchit la ligne interdite. Le roi est affaibli. Il ne pourra pas gagner loyalement. Je sais. Le combat faisait rage sous la lune. Deux frères d'âme devenus rivaux, aucun ne dominait. Mais dans l'ombre, les ténèbres complotaient. Mais un soldat vert veillait, loyal, rapide, déterminé. Allez, c'est maintenant, agis! Il lui jeta un sortilège, arbitre devenu marionnette. Arrête! Faute de Teranga! Atlas a droit à la griffe décisive! Mensonge! Face à l'injustice, ces guerriers se révoltaient. Arrêtez! Mes frères, calmez-vous. Nous sommes des lions, pas des hyènes qui contestent l'arbitre. Si telle est la décision, alors j'accepte mon sort. On se battra jusqu'au bout, avec honneur. Atlas devait frapper Teranga d'une seule griffe, sans que celui-ci puisse se défendre. Si le sang coulait, Atlas gagnerait. Noblesse, faiblesse, lui seul connaît la vérité, et il ne la dira jamais. Quoi? Bon, mais non! Il n'y a jamais eu de griffe décisive. Maintenant. Le combat continue. Allez, en place. Les deux frères reprirent le combat. Mais Atlas, vidé par son choix, avait perdu son avantage. Un coup, une frappe, un destin scellé. Teranga venait de devenir le roi unique. Mais la victoire avait un goût d'avoir perdu un frère. Tu as gagné, Teranga. Tu as ta victoire. Notre frère, je croyais qu'on l'était déjà. Je croyais que tu ne pourrais jamais me faire ça. Tu m'as frappé comme un ennemi, pas comme un frère. Mais on régnera ensemble, promis? Je quitte ces terres. Je n'ai plus rien à faire ici. Mais écoute-moi bien, Teranga, roi de la savane. Un jour, je reviendrai. Non, Atlas, c'est parce que... Je t'attendrai, mon frère. Ce n'était pas une fin, c'était un début. Atlas est parti, mais nous restons. Un territoire ne peut avoir deux rois. Roi unique, Teranga, roi unique. Reviens quand tu seras prêt, mon frère. Je serai là.